moikhan ke dhoka bole dibo. India pra paisa iman di ase to. Takhan iman khai ase to. To kam bi olop kuribi na. Rasta la paisa khai kena, development la paisa khai kena, etu bi kafi nohoi kena etia teacher khan la paisa bi kha shuru hoise. Upai nai, court te jai ase, High Court te pari ase. Etu bi excuse di kena Supreme Court te jai ase. Supreme Court pra reject kuri di ase. Aru review petition file kuribo koi ase. Etu sob delaying tactics ase. Nadibo nimite. Kiman bar? Ki nimite Supreme Court busy ase to. Likha logote hunibole nohoi to, sal sal bi lagibo to. Etu khan to tahan ki kuri thakibo? Aru threaten kuri ase, "No work, no pay," koi kena. Tahan ki work kura, ki work kuri kena kiman mati bari ghor kiman banai kena ase? Sorom nai. Tahan Escort, Roadster, latest gari kinibo pare. Teacher khan ke tana dibo napare. Kutta khan na. Tahan ki jane? Chor nohoi de. Chor tu na bhal ase. Chor tu sida sidi na apni ghor te ahi kena apni la lutai de. Tahan tu thag ase de. Thagi. Thagi tu ki jane? Thagi tu apni la sati nisna kuribo. Poila British time te thakise. Manu khan journey ja time te, "Moi ekla jabole bhoi lage, ekla jabo ne?" koi kena, ekla ja time te, rati te humba time te apni ke murai di kena, luta nisna. "Moi la leader ase koi, moi la tribe ase koi, Naga manu ase koi na, moi khan ke luta ase koi." Etu buji na? Kiman bar kobo lage? Nagaland te tribalism nai. Hai, moi la tribe ase, moi la bosti ase, moi la area ase. Ha, moi la ghor manu ase koi na. Moi la society destroy kora tu dukan ase to. Aji tak underground la issue solve na hote etu khan kutta khan nimite ase to. This country manu iman ase to. Youth khan eku future nai, to ini underground te jai. Aru kiman bar jabo, iman faction ulai. They are the root of all the evil in Nagaland. Satan worshipper to etu khan ase to. To etu bujibi de. Moi Naga manu ke address kuri ase de etu. Sob ke. Takan tu, teacher khan tu ki legally ki kuri bole ase, sob kuri ase, sob pari ase. Hoile bi etu bi takan ke manu la manga nohoi tu. Takan la kam la mangi ase, takan la mehnat la mangi ase. Free la kam kiba mangi ase? To etu bujibi. Aru apni khan bi sai jaibi de. Na, chor hoile bi, biya hoile bi, next time tu notun manu dalibi. Budli kuri thakibi. Alsi lagise. Hodai same manu, same manu ahi kena na. Aru apni khan la galti ase. Pressure na diye. Ai, pura likha tu na. Etu tu hatiyar ase de. Ghas katibo koile dao lage. Etu nisna life tu uthibo koile pura likha lage. Aru sob pra important school education ase. Foundation ase. Foundation tu school education pra ase de. Apni building pra apni foundation first banai do. To etu foundation destroy kuri di ase de. One la future.